Sisearhitekt Hanna Karitsat hakkas ruum huvitama juba põhikooli lõpus. Ta on tundliku käega looja, kes puudutab iga oma interjööri, hoone ning selle omaniku hinge. Ma sisuliselt projekteerin peaaegu alati endale. Ja see tähendab lihtsalt seda, et ma saan aru, et meil tegelikult kõigil on üsna sarnased soovid ka. Et kui me maale lähme, siis me soovime puhata, me soovime olla oma perega koos. Kui me oleme linnas, siis millises iganes korteris sa viibid, sa soovid tunda seda asukohta, seda linnaosa. Kui sa viibid salongis, kus sa soovid valida mingid tooteid, siis sa soovid keskenduda nendele toodetele, et need tuleks esile. Et need on nagu enamused mõtted on läbi sinu enda filtri ja iga aastaga tuleb sinna üks filter juurde, kui sa oled töötanud läbi erinevaid projekte, erinevaid mõtteid. Seega need lähevadki iga aastaga nagu kihilisemaks. Ja ma üldsegi kuidagi ei karda erinevaid inimtüüpe või nende soove, et need on nagu muutunud kuidagi ka huvitavaks, sest need nüansid, mis nagu erinevad hästi palju teistest, on nagu need kohad, kus sa saad nagu neid piire nihutada. Hanna Karits ei loo vaid sisearhitektuuri, vaid pajatab lugusid. Selle aasta põnevaimad jutustused rulluvad lahti Põromajas Võromaal ning Viigimajas Haapsalus. Me tahtsime siin kindlasti jutustada Haapsalu lugu. Sul on see helgus, see selline mingi salapära, vaated, mõnus valgus, et sellised tunded. Et ma ka alati nagu mõtlen nende tunnete peale, et mis siis, mida see inimene võiks siin nagu tunda, kui ta siin liigub ringi. Mida alati huvitab see mõte, et kuidas nagu inimest saada läbi ruumide muudkui edasi ja edasi nagu avastama, et kõik ei jamane nagu korraga. Et see kuskilt nurga tagant aimad, et okei, seal on veel midagi huvitavat, ma tahaks sinna minna, ma tahan seda näha. Puit, kivi, krohv, klaas ja metall, ehk materjalid, on osa interjööri loost. Need kõnelevad ajastust, elustiilist ning maailma tunnetamisest. Materjalide süsteem on tavaliselt projektis selline, et üle maja just kui sul on nagu samad materjalid, aga siis võib-olla nagu erinevates ruumides hakkad sa nagu leidma sinna nagu niisugused lisanüansse ja kombinatsioone. Et võib-olla siis siin on ka nagu samad elementid just kui mis algurus toaletruumis ja tussiruumis, aga tekib mingi ekstra kihistus juurde, et siis siin sai katsetatud sellist vana roosat krohvi, mis võib-olla sellistes ajaloolistes interjöörides ongi rohkem kasutatud värve ja mida me võib-olla nagu modernsetes interjöörides kui liiga julgelt tänasel hetkel ei kasuta. Ja noh, mingid siuksed asjad on need, millega sa ehita, aga seal nagu tegeled, et üldiselt neid asju pannakse nagu üksteise peale kasvatatakse selliste kihtidena, aga nagu et see, et sa saad selle nagu detailsuse selle, et see on nagu kokku aetud kõik. Need on nii imepisikused detailid, millele ei oskagi võib-olla nagu muidu tähelepanu pöörata. Aga et see on see arhitektuurne struktuursus ja põhi nii-öelda. Hästi läbimõeldud ruumis on olulisel kohal hingetõmbehetked, salapära ja väikesed keha eripäraga arvestavad detailid. Värskuse säilitamiseks on vaja julgust kõndida tundmatutel radadel. Et ma olen alati nagu mõelnud, et sellises nagu ühtlustuvas maailmas, kus meil on üks inforuum ja kus me just kui inspireerume nagu asjadest, mida me kõik näeme, et kuidas siis hoida sellist originaalsust, kuidas käia mingit oma rada. Ja selles kohas ma saan aru, et hästi oluline on see, et kus ma seda tööd teen. Et see on ikkagi kultuuriliselt mingi teatud piirkond, kus on mingisugused teatud juured, millest ma saan nagu kinni pidada. Me kõik inspireerume kogu aeg millestki, et millistel reisidel me käime, millised raamatuid me loeme, milliste inimestega me koos oleme. Ja ma olen kuidagi aru saanud, et ükskõik, mis ma teen, siis iga see tegevus on tegelikult üks
element selles vundamendis ja see ei pruugi üldse sisearhitektuuriga seotud olla, aga ta ikkagi annab selle kihistuse, et kuidas neid mõtteid nagu mõelda ja pidevalt otsida nagu väljakutseid, et see on ju selge, et iga järgmine samm ongi midagi sellist, mida sa ei ole enne teinud ja mis on nagu raske ja mida sa mõtled, et kas ma olen selleks võimeline, aga kui sa mingi otsuse vastu ma peas võtad, et jah, ma teen seda ja see on mingi põhjusel kuidagi minu teele sattunud, siis jumal on selleks valmis ja siis tuleb seda otsust hakata lihtsalt lahendama.